Нашо купци ше пришвечели до такого квалитету, та вше барже питаю домашнї цеснок. Прето ше парасти помали обрацаю ґу той продукциї. Силвестер Русковски з Коцура тоту рошлїну почал садзиц пред штирома роками. Ту єст дас, па таке коло голта, овай, кажди рок и ту єст дацо менєй хиби як голт. Яки же ту проблеми маце у тей продукциї? А ту нєт баш вельки проблеми, але шицко ше, думам, наднїци єст вельо, зато же шицко ше ручно садзи. Значи, муши ше жем припремиц добре, заштициц жем исто, овай, против тих чкодлївцох, овай, скорей як ше садзи, заштициц семе, добре семе, овай, добре, ми маме свойо семе, так же, овай, вибрац добре семе, ручно посадзиц, значи, и вецка мерковац да нє закорови, значи, то барз битне. Машинске садзенє дава подлєйши урожай, та ручне садзенє, окопованє и зберанє плодох з поля после машинского вибераня, класированє и сушенє вимагаю вельо наднїчарох, цо нє може кажди ґазда заплациц. Прето и нєт вельо продуковательох тей важней лїковитей и присмачковей рошлїни, алє за пласман ше нє треба старац. Добри цеснок вше глєдани.